mero ya xkoltaywan te Dios te jch'uunejtike. Ta smelelil ya skoltayotik te Kajwaltik teme ja' ya kak'tik smuk'ul ko'tantik ae. Ta banti Daniel capítulo 3, ya ka'ytik te historia yu'un te Sadrac, Mesac y Abednego. Ja'i oxeb keremetik ini ta stiempoil te ajwalil Nabucodonosor. Yu'un te ajwalil Nabucodonosor la schajpan te jun slok'omba, jun lok'omba pasbil ta oro. Te snajtile ja' wan 30 metros o 60 codos. Y te sjamalil ja' te 6 codos o 3 metro. La sjach ta banti sk'inal te Dura, ta banti Babilonia. Pero la yal ja' ini te bit'il te Nabucodonosor k'alal ya xchiknaj ta k'op te bocina, te flauta, te tamboril, te arpa, te salterio, te zampoña, y spisil instrumento yu'un te k'ine, spisil me ya spajk'an sbaik ta lum, ya yich'ik ta muk' te bin la spas te ajwalil Nabucodonosor. Y teme ay mach'a ma la sk'an la spase, Daniel 3:11. Teme ay mach'a maba la spajk'an sba ta lum ta yich'el ta muk' ja' in pasbil ini, ya me yich' ch'ojel ochel ta banti horno te ay bayel k'ajk' tey a. Y el que no se postre y adore sea echado dentro de un horno de fuego ardiendo. Y jich nix a, hermanos, amigos. K'alal k'ot stiempoil te och ta k'op te spisil te instrumento yu'un te música, te arpa, te trompeta, spisil te bin schapal yu'un te ajwalil Nabucodonosor. Pero te Sadrac, Mesac y Abednego maba la sch'uunik te bin yaloj te ajwalil Nabucodonosor. Ja' yu'un te ajwalil Nabucodonosor ilin yu'un. Ik'bonik tal Sadrac, Mesac y Abednego. Ik'bonik talel, xchi te ajwalil Nabucodonosor. Ora nix a ik'ot talel te Sadrac, te Mesac y Abednego. Melel bal Sadrac, Mesac y Abednego, melel bal te maba awich'ik ta muk' te Dios te ku'une, te jo'on jpasoj, ni yak awich'ik ta muk', ni yak akejan abaik ta stojol te lok'omba ta oro te jpasoje, xchi te Nabucodonosor. Ja' ini xchi sk'oblalik ta banti Daniel 3:15. Ahora pues, ¿estáis dispuesto para que al oír el son de la bocina, de la flauta, del tamboril, del arpa, del salterio, de la zampoña y de todo instrumento de música, os postréis y adoréis la estatua que he hecho? Porque si no lo adoraréis, en la misma hora seréis echados en medio de un horno de fuego ardiendo. ¿Y qué dios será aquel que os libre de mis manos? La yal te Nabucodonosor, dispuesto ba ayex te k'alal xk'opoj tal te bocina, te flauta, te tamboril, te arpa, te salterio, te zampoña, yantik xan instrumento yu'un te música. Yak apajk'an abaik, yak awich'ik ta muk' te lok'omba te jpasoje. Como teme maba la apasike, ta yorail nix a ya x-ochex ta ch'ojel ta banti horno, banti bayel k'ajk' tey a, xchi sk'oblalik. Y bin wan diosil te ya xju' ya slok'esex tey a mine, xchi te Nabucodonosor. Te Sadrac, Mesac y Abednego la yalik ta stojol te ajwalil Nabucodonosor. Ma fuerzauk ya kalbat awa'iy te ya jsutbat ak'op ini, xchiik. Te Dios te jch'uunejkotike, te Dios te ya x-a'tejonkot ta stojole, ya xju' yu'un te ya slok'esotkotik tey a ta banti k'ajk' y sok ta k'ab, oh rey, nos librará. Xchi te Sadrac, Mesac y Abednego. He aquí que nuestro Dios, a quien servimos, puede librarnos del horno de fuego ardiendo. Y de tu mano, oh rey, nos librará. Ay, hermanos y amigos. Te Dios te jch'uunejtike ya xju' yu'un te ya yak'otik ta libre. Ya xju' yu'un te Dios te jch'uunejtike, ya xju' yu'un te ya yak'at ta libre ta skuenta chamel, ta skuenta problema, sok bin ya xtal ta atojol, ya xju' yu'un te Diose. Ja' te Sadrac, Mesac y Abednego sna'oj ta jamal te bin yilel yu'el te Dios te sch'uuneje. Axan te ja'ate, axan te ja'ate, ya bal ana' ta jamal te bin yilel yu'el te Dios te jch'uunejtike. K'oem bal ta awo'tan ta jamal te bin mero yilel te yip te yu'el te Kajwaltik te jch'uunejtike. Aquí nuestro Dios, a quien servimos, puede librarnos del horno de fuego ardiendo. No hay lugar donde Dios, mi Dios, no pueda librarme. Spisil bin ya xju' yu'un te Kajwaltike ya xju' ya yak'on ta libre, aunque mero tsakbilonix, aunque ya sk'oplal xboonix ta chik'el, te Diose ya xju' ya skoltayon teme jich la sk'an stukel te Diose. La yal xan te Sadrac, Mesac y Abednego. Y teme ma'uke, na'a me ajwalil Nabucodonosor te jo'onkotike maba ya x-a'tejonkotik ta stojol te Dios awu'une. Ni ja'uk ya kich'kotik ta muk' te dios te apasoj ta oroe. Maba ya kich'kotik ta muk', xchi te Sadrac, Mesac y Abednego, como sna'ojik bin yilel te yu'el te Dios te sch'uunejike, maba ya'iyoj nax, sino que mero sna'ojix ta jamal te bin yilel te yu'el te Dios te sch'uunejike. Hermanos y amigos, te jo'otike hay veces ya xiwotik ta ora nax. Ora ya jmel ko'tantik como maba kilojbetik te yu'el te Kajwaltike. Teme la awilix bin yilel yu'el te Kajwaltike, ka na' Kajwal, ya jna' te ya xju' awu'un te ka lekubtesone. Ya jna' Kajwal te ya xju' awu'un te ka k'ejbon lok'el a problema ini, ya jna' ta jamal te ya xju' awu'une. Ja' yu'un maba ya jmel ko'tan. Jich nix a, hermanos, amigos, k'alal jich la yalbeyike. Entonces te Nabucodonosor k'ax bayel ilin yu'un y jelon te sit yelaw yu'un te ilinbae. Ilinik ta stojol te Sadrac, Mesac y Abednego, ja' yu'un la yak' xan orden, k'ixnayek xan k'ajk', ojtesek xan te horno, jukeb vuelta xan. Para que mero ya xlaj te Sadrac, Mesac y Abednego, tey ak'a chamukix ta una vez a, ya jch'oj ta horno. La stikun bael te tulan winiketik. La stsakik te Sadrac, Mesac y Abednego, la schuktiklanbeyik sk'ab y yok, la sch'ojik ochel ta banti horno, banti ay k'ajk'. La yich' ch'ojel ochel ta horno te Sadrac, Mesac y Abednego. Pero ay bin k'ot ta pasel. K'alal ochik ta horno Sadrac, Mesac y Abednego. La yal te smuchacho te ajwalile: Jo'on ya kilbeli, ay me chanebik te ayik ta banti yutil te hornoe. Veo cuatro varones sueltos que se pasean en medio del fuego sin sufrir ningún daño. Y el aspecto del cuarto es semejante a hijo de los dioses. Nok'o kilbel li'i te chantulik me yakik ta beel ta banti horno. Ma ba chukajtik, libre ayik. Y mayuk bin ta pasbeyel yu'un te k'ajk'e. Pero oxtulik, pero ma ba oxtul te ya kilbele, ya no kilbel chantul. Ja' te schanebale mach'a a, hermanos. Sadrac, Mesac y Abednego. Pero mach'a a te schanebale, mach'a a. Ma ba ja'uk te Jesús te la skoltay te Sadrac, Mesac y Abednego ta banti horno yu'un k'ajk'. Ja' te Jesús te jch'uunejtik a tiempo ini, ja' te la skoltay te Sadrac, Mesac y Abednego. Y ja'nix ya skoltayat euk teme ka ch'uun, teme ka wak' entrega awo'tan ta stojol te Cristo Jesús. Hermanos y amigos, aunque ch'ojol och ta k'ajk' te Sadrac, Mesac y Abednego, pero mayuk bin pasbot yu'un como ja' sjokik te Cristo Jesús. Ja'nix jich a tiempo ini, hermanos, amigos. Aunque bayel problema ta jtojoltik, aunque ay tulan chamel, teme ja' sjokinejotik te Kajwaltike, mayuk bin spas, hermanos. Ja' ya skoltayotik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' te mach'a la skoltay te Sadrac, Mesac y Abednego, ja'nix me ya skoltayat euk k'alal ay awokol. Ja' yu'un ak'a me sch'uunjel awo'tan ta stojol te Cristo Jesús. Ja' me xak'opon te Cristo Jesús. Sok ma me xiwat ta ora nax yu'un te bin ya xtal ta atojole. Aunque mero tulan, ja' me ya skoltayat te Kajwaltik Cristo, te ja' sbiil Jesús, Jesús de Nazaret. Ja' ya skoltayat te Kajwaltike. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.